Peb tuaj deb lub no cas peb no neeg tseem txias xyoob mus yog ntshe lawv muab kuv tus zaug tho tas. Cov poj khw lauj. Yus lam tuaj xwb, cov poj khw lawm, yog tsis khw los ob peb hnub tsev mas hais yaum pab yawg peb mam tuaj. Ho kuv ne hnub tus ua xiam phem loj dhau, tsis hais li li ntawd. Loj dhau. Tej aub no tsis mloog lus thiab. Pais vim lawm. Cas tej no nkaus txaus ntshai luaj ne, tsis muaj los cas niag nrob liab thiab ho. Txawm li cas los yus twb muaj tus aub ua yus luag yeej tsis ntshai li ntawd. Lam ob peb hnub es yuav tuaj peb mus. Ub, sab ua, twb tsoo kuj kuj hnub no cas kuv cov ntoo kuv cia cia siab cas tsis pom zog lawm muab nqa ho. Tso tso ib hnub no nkaus kub ntas tas lawm, zaum so pliag los, me aub txaus ntshai rau tej no, nyob no pliag mus tsev xwb yawg. Me aub tau luag li, txaus ntshai dhau tej no. Mus tsev xwb no. Thov li li paub tias txias siab yog tej no na, txaus ntshai pob yaim nyob twj ywm tau luag. Zoo no ntshe mus tsev rov qab mus yaum pab yawg tuaj thiaj tau luag, tuaj ib leeg tau luag. Hnub no ntshe nyob ua tau li. No yuav cas li txaus ntshai luaj li. Siab tej aub no tsis kiag xwb seb. Koj tsis los. Ob qhov kev dhau muab tso, tso, coj mus hais zog, tsab tiag, tso ces tso xwb tiag. Zog tso ha, tso laj cab, tau luag, tso ces tso mas yog li nej tsis kam tso pais. Nws txawm koj tus ob no, paub kev tso nws mus nws xwb. Tso ces tso, nce txaus. Tso pawv tsis mam cuab. Ces tso nws mus nws xwb yom. Pawv nej lav nej os, hnub thiab kuv txoj sia na. Nej pawv ces kuv tsis nrog nej lav. Cov ntoo mas mus kuaj seb puas muaj pom zoo nce. Tsis muaj nce li a. Ntoo loj kawg ntxim zoo nyob kawg na yog. Pom nce thiab. Nce kav liam. Mas mus tsob tshiab, mus kuaj tsob tshiab. Tsis coj ob tug ces mus tias nej thiab ces nej qhov ncw zoo. Cov ntoo loj kawg peb kuaj ho puas muaj, muaj tshiab. Kuaj zoo, saib zoo thiaj pom. Muaj hmab li no cas tsis pom zoo kiag li ne. Ub, lub no lub yog qhov. Ub, tej no mas saib puas txwb pes xwb. Mus saib tsob me no na puas muaj tau mas. Mus mus. Koj mus, koj koj tag koj pais ntawm koj hais koj plug nrad. Peb nce roob los saud. Txog pem kom txog pem lawv lub tsev liaj pem rau peb mam so pem os. Nkhaus no cas laj tsoo pes tsawg. Tuaj liaj diab tag zog lawv cov Hmoob no yom. Nquag tag zog. Ub, cas tej zaum no deb npaum no lawv tuaj liaj zaj iab npaum no xwb yom. Yog tuaj ntxhawv roob sab nraud tuaj txog saum nraum no ces cuag li tuaj txog ntuj tshiab xwb na. Yuav yom, peb tsev nyob tsev nqeeb xwb, lawv tsev liaj tsev xam kas xim. Cov no yog lawv tsev xam kas xim, lawv hais lawv moj. Ua, yog nej mas tshaib plab. Ua tshaib plab mas tshaib, sis tos xuv los zog. Hu thiab xuv puas los? Tawm tau kuv thiab. Xuv, los, Xuv, pab hu thiab. Xuv, maj maj lawm. Xuv, Xuv, los, ib laij tso, ib laij tso yuav pais lawm. Ua cas yog tsis txawj los, tshaib plab kawg, peb noj mov ntej ha. Yog, noj kiag tshaib plab na, tsis noj noj ntej. Noj mov no. Tshaib plab tsis noj yog ua yuav pab me me luaj. Kuv noj xwb no. Lam, kov plab tshaib pliag mas ua. Noj mov huav pab tiag, tuaj deb no. Yog, tej no pom muaj npua teb ne yom? Tej no mas nplej siav muaj na. Yog nplej siav tuaj zov tej zaum yuav muaj npua teb los noj nplej thiab yog. Deb no tej zaum npua teb yuav coob thiab. Ua yog, quaj quaj. Tej no, peb tseem noj phom los thiab. Lub phom peb tsis tshawb tej no, phom yog phom muaj kev liaj no. Tshawb kuv tej hav poj dawb pem lawm poj zeb. Peb coj nyab kuv thiaj tau hmo noj. Muaj li, muaj thiab. Ua yog, me nyuam tsog phom no. Tsog phom Hmoob yog. Ntau kawg os. Peb nqa rooj siav puas zoo kov ib qho. Tsis ciaj li. Npaj, tau kuv ntau zog. Tsis ciaj li. Npuab ntxiv tsawg zog. Koj ces lawv kiag. Mob, Yuav li os. Kuv zog tej caj npab no yus los tas yog mob dhau, ua txhob tsis mob, twb tsis muaj txoj tas li os yawg. Koj yuav cas no? Tau koj fub no koj tsis tsis ntev os. Mob heev. Tus no yuav cas? Yog, tus no yog kuv ua ntej, yog nyias siv. Kuv muab kuv tuaj tom ntej. Tau. Pab ntawd, ib hnub no tsis tau kuv li, kuv mam noj tsw plab dhau. Ua cas neb, nyiaj txog, tej no kuj nyiaj tag. Peb txog ntawd peb tshaib tshaib plab peb noj mov tas, xyov hnov qab quaj quaj peb tias mus nrhiav puas muaj phom na. Mus txog pom, mus nrhiav nrhiav pom ib hnab tshuaj ob yawg coj los hlawv kub hnyiab tas, koj tshuav nyiaj txog los qab ntawd koj es yog peb ua ntej, wb ua ntej. Nram lub tsev twg no? Nram lub tsev liaj. Roob hab tiag. Deb luaj li. Pob na, li no pab. Nyiaj txog los? Xuav pab. Hov, ua cas na? Hais tshuaj phom. No mus txog tsev rau peb niam pw tsis tau os. Los mas. Mob mob. Mob mob. No cas nrog tau poj niam pw. Los txog zos. Qhov ntawm no na, es qhov video no peb ua mas yog ib tsam tiag tiag ntawm muaj ib co tij laug cov hlob lawv ua ntej ces lawv muaj ib qho es tshwm sim ib qho teeb meem zoo li no puag thaum peb tseem yog nyuam yaus ces peb kuj lawv muab sau tias kom peb kuj coj los ua video ua dab neeg qhia. Tsis zoo los nej lam saib thiab pab tiv tas peb tus YouTube no thiab. Tias peb ua tau tsis zoo li qhov tiag tiag. Cov no yog peb ib tawm tshiab zoo nraug thiab. No peb hais nej cov npe rau YouTube, nej cov npe peb hais hu rau tim ntawd pab tas ntawd mas yog cov neeg es thaum mus tsim muaj kiag ntawd ntag. Yog no yog leej twg no? Yog no yog Xuv, Xuv dab tsi? Xuv Xyooj los? No ne? Vwj Yaj. No ne? Nyiaj Txos. No ne? Leev Xyooj. Peb no na, peb txhob puab mus hlawv li tshuaj phom, tshuaj phom kub hnyiab na. Ok, ces mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau ntau, pab tiv tas peb thiab.